Gardd Fotaneg Treborth a chydig o funudau o canol Bangor. Mae rhywbeth eitha prin. Mae hwn yn labordy byw, lle mae addysgu, ymchwil a chymuned yn dod at ei gilydd mewn un lleoliad ryfeddol. Mae'n rhan o safle o'r ddiddordeb wyddonol arbennig. Mae coetir arfordirol yn un o cynefinoedd mwy nodedig yng Nghymru. Bioleg, cadwraeth, gwyddorau amgylcheddol, coedwigaeth a hyd yn oed cysylltiadau gyda meddygaeth. Mae Treborth yn cefnogi ystod eang o bynciau. Yma mae dysgu yn ymarferol, sef hands-on. Mae hefyd yn gyfleuster ymchwil gweithredol sy'n cefnogi gwaith ymchwil sy'n bwysig yn lleol ac yn fyd-eang. Y tu mewn i'r tai gwydr trofannol, da chi'n medru gweld rhywogaethau o 4 ban y byd. Tra tu allan, mae casgliadau arbenigol yn cynnwys gardd perlysia sy'n cael ei datblygu mewn cydweithrediad efo addysgu meddygol Prifysgol Bangor. Mae'r ardd yn cynnwys 45 erw, yn llawn casgliadau a chynefinoedd amrywiol. A draws y Dinas Unedig, dim ond chydig iawn o brifysgolion sydd gan cyfleuster fel hyn, ac mae Treborth yn un o mond llond llaw yng Nghymru. Y peth sy'n neud i Treborth fod yn arbennig ydy'r bobl. Mae cymuned brwd o wirfoddolwyr, cefnogwyr lleol a myfyrwyr yn gweithio ochr yn ochr. Mae profiad yn cael ei rhannu rhwng cenedlaethau ac mae gwybodaeth yn cael ei rhannu bob dydd. Mae yn y bob amser rhywbeth yn digwydd yn Treborth. Gwerthu planhigion tymhorol, prosiectau cadwraeth newydd, ac o bryd i'w gilydd gwartheg yn crwydro dros y tir cyfagos. Dan arweiniad arbenigwyr angerddol a chefnogaeth gwirfoddolwyr ymroddedig, mae Treborth yn parhau i dyfu fel canolfan ar gyfer addysgu, ymchwil ac ymgysylltu. I fyfyrwyr ym Prifysgol Bangor, nid cyfleuster yn unig yw hwn. Cyfle i addysgu mewn ffordd gwahanol, cyfle i ymchwilio yn y byd go iawn, a chyfle i fod yn rhan o rhywbeth sy'n ymestyn ymhell tu hwnt i'r stafell dosbarth. Prifysgol Bangor, yr amgylchedd yw eich addysg yma.